Оттон халааҥҥа түбэһэр нэһилиэнньэлээх пууннар уу кэлиитигэр эрдэттэн бэлэмнэнэр үлэни ыыталлар. Маныаха Нам улууһугар ыытыллар үлэ хаамыытын Ньургуйаана Романова бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүн. Нам улууһугар халаан уутугар бэлэмнэнии үрдүк таһымын режимэ биллэриллэн, нэһилиэнньэлэр уу кэлэр түгэнигэр бэлэмнээх олороллор. Сааскы халаан уутугар барар нэһилиэктэртэн биирдэстэрэ улуус кииниттэн 32 биэрэстэ тэйиччи сытар Үөдэй нэһилиэгэ. Манна 1320 киһи олохсуйан олорор, олорор дьиэ ахсаана 212, ол иһигэр 16 квартиралаах олорор дьиэ. Бүгүн уу таһыматтан бу сырдааҥы туунан уонна күнүскү даанайдарынан кыралаан эбиллэ турар дии. Бу Кангаласский мыс диэн үҥкүр диэн иһиринэн мууспут уста сытар. Бэйэбит протоколбутугар була хаатын толоро илик. Аҥа кэлэн эрэр. Нэһилиэккэ эвакуация саҕаланан ынах-сылгы үрдүк сиргэ таҕыста. Алта сайылык сиригэр чааһынай дьон уонна бааһынай хаһаайыстыбалар сүөһүлэрин көрөн тутан олоруохтара. Аһыыр ас, эмп, уу саппааһа толору хааччыллан бэлэм. Улууска тэриллибит тустаах уорган балаһыанньаны хонтуруоллуур, ону тэҥэ бу күннэргэ республикатааҕы ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйата Нам улууһугар үлэлиэҕэ. Муус харааһына ханнык баҕарар түгэҥҥэ таххан сөп. Тоҕо диэтэххэ, уу хаппааһа аҕыйах. Онон туран мууспут устара иҥара быйылгы дьылга уосайынан кэччик-кэрчик уһунна. Бу тиги буоларын курдук эбэбит Лена өрүс Бүлүү, Алдан, Амма бары итинник туруктаахтык уһуннулар. Иннигинэн быйылгы муус барааһына кэккэ урокка дьыллардаах кэккэ уратылардаах. Үөдэй нэһилиэгэр уу улаханнык хамсаабакка турар. Беспилотнай көтөр аалы көтүтэн өрүс сүнньүн көрдүлэр. Аппарат көрдөрөрүнэн Кангаластан саҕалаан Эһэлээх арыытыгар диэри муус хойуутук устан иһэрэ бэлиэтэннэ. Бу күннэргэ Үөдэй уонна ыаллыы сытар Партизан нэһилиэгин уһуйааннарыгар, оскуолаларга үөрэх тохтотулунна. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.